Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg, tsoom kwv tij, txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv coj peb mus saib lawv cuab noog hmo ntuj. Tej hav zoov hav tsuag lawv muab ntov tag, saum no ces lawv ntov cuab noog. Lawv tho li no ces lawv muab nqa qhov muag teeb tuaj, qhov muag diam tuaj, lawv cab diam mus rau ces lawv taws hmo ntuj mas mag noog tag tag li na. Lub sij hawm 9 hli 10 hli ntuj no, no no tas zog ces thaum 7 moos 8 moos 9 moos tsaus ntuj ntawd mas cov noog ya los mag cov qhov muag teeb no. Zoo saib kawg kiag nkaus thiab lawv cuab mag kawg kiag nkaus na. Lawv tho puag saum tej no muaj kaum tawm tswv cuab lub roob no na. Cov xov no lawv cab tuaj mus cuab noog, lawv tho ib txoj kev no rau saud lawm. Kev ces du lug khawb theem mas daj vog li no rau saud. Ntawm no yog txoj kev mus rau tim kev khaub tshuam. Puag tim txoj nce toj lim lias mus rau puag tim lub roob me me ntse ntse no rau sab nraud ces mus rau Loos Has lawm. Nqis hav rau sab xis no rau puag tim txoj tim no rau puag nram qhov dawb dawb no yog lub zos Khaus Laus na. Lub sij hawm thaum lawv cuab cov noog los ces los puag nram lub kwj ha nram no los, los puag saum ib nta ntuj los ces nws los pom lub qhov muag teeb ci ci ces nws ya los mag na. Tsis tas ntawd los los rau tim tej hav zoov tim no los noog teb noog chaw muaj txhua txhua yam noog, ib co noog yeej tsis tau pom dua li na. Lawv tias los puag nram Naj Nees los na, vij poob na, khiav koj tsam poob na. Kwj ha tob kawg kiag nkaus. Thaum ub muaj ib qho toj pob no rau puag nrad qhov no. Muaj tej thaum lawv cuab mag mag mas mag txog tsheej kawg na. Ib hmo mag txog 80 90 tus 100 tus os dej, ntim tau tsheej kawg, mag qaib dab mag noog ub noog no, mag plas mag loj xov mag ntxias tshau tib si na. Lub sij hawm no mas cov neeg cuab noog muaj tej tug ces noj noj noog dhuav tag li na. Tsoom kwv tij phooj ywg leej twg ho nyiam cuab no los tuaj sab peb teb chaws sab Dau Maim no, tuaj peb cuab noog ua si ua kev lom zem na.